Karlitang ex EM Mohen Bey ningkan kethom arong kachevoi arni katalon. Number 17 Socheng Dhenta constituency angkangpi along rat atum akesung keboi along pen danglok keme kechok nangji pu aphan kaike kamatha-e kamatha thip pen kachesongpi thip lapen ove kimi aphan kapachingthurji asai keklem kedam bidi sore kipi kethan kimumver abangphu mate Socheng Dhenta anokbepo Karlitang ex EM Mohen Bey arong kachevoi ningkan kethom kechok arni nanglesi akarjong sining reme pado pathak dunlong pameji aphan pura ongdung arat atum pen Arnam along hirjume hangpidun rinti pusi nelitum apherangke Jorsong Ingti pen News Fast Karbi Anglong sahem along birta nangpale. Tangte Karlitang ex EM akai alamthe arjupon seta. Alangli rengtik ahut alangli akemang lapen alangli kabor-i ponji pu lapuson alangli kamatha pon do tahai pu halahei hui kepachun pon un-e det pen alangli arong chevoi juilo, lasi laso aputhak nangli ahin pen kopilo pu ponji. Kalang lo ahok lo lake. Alangli kemang do, state aphan sitame alangli mang ponlo. Ipu la hima sitame mo putro kengkeng si alangli kemang do. Mate alangli team atum kemang do. Sitame la ta pleng un-edetlo lapen eco sensitive lapen ke kopilo halapu 10 kilometer la ke Tiger Project. Ji pu la Tiger Project. Akam abang ke chorolo la non kedobom CM Tuliram Ronghang akehai sir alangli pen kachingvai pen ajok non abang ke labang ke avelo pusi nelitum arjulonglo. Sitame penang an kachingthurji avarsai lapen kemeji avarsai keklem tekang adhorwa dolang. Lasi neli choningri parpiklo la non kethurmi ariso korjang lapen political atum labangso angthon alanglitum chepedukdun asonte mepar piji pusi neli ahin pen ta chorolo lapen ke alangli ilitum pen damjui apot neli ahin pen sitame ningdukpiklo alangli do asonte lapu non ason lapu-an ke siksak avedetji apotlo alangli dokok asonte ke siksak abang ke avedetji pusi neli choningri pi parpiklo non kethur riso nimso la Socheng Dhenta arat atum labangso angthon keman nunji aphan lahelo. Nangli men abang pachini-ikji ma sir? Neli men ke Jacob Rongphar, neli rong lake Gobind Rongphar. Kalang dei, to choro par. Ex EM Mohen Bey pu aongsar aklengsi abang. Aongsar aklengsi abang iklo dei, to choro par iklo ta. State kelongji aphan ke penang an chepaduk dolo. Mo pen ta ladak leaflet along ta ketok dolo, 37 National Highway kangkir ahut sitame alangliphan penang an ketheng kar kechok karbu lapen Jakhalabandha jail anta si, lock-up along si sitame alangli dengponlo, areng sopiklo, lapen ladak local Rongagora, Rongmongve lapen Socheng Dhenta area, Parkop area aphan sitame la ilitum Karbi atum ke la piloho kethekthe kerere pen ajok la youth atum aphan sitame kedevelopji aphan ke penang an akam klemlo. Lapen school aphan sitame mo pen hadak leaflet along ta ketok ta dolo la piloho Rongagora lapen Rongmongve laso havar aphan kapachingthurji aphan alangli penang an akam klemlo lapen alangli la piloho school sitame government school peman tekanglo lapen ke alangli la kadokave pinchongpiklo lapen ke la piloho kipuji la Lime Society. Aphrang Lime Society ave mati dei. Lime Society ta ave, ajat ta ave, lasi alangli masi la kadokave pinchong tanglo lapen non anta laso pen ajoksi labangso arat atum ke lasonsi non anta longbomlo. Lahelo alangli kai lapen la kadokave atum aphan sitame alangli putekang, bujai tekang, mo ne thilot sitame labangso angthon ke nanglitum klemsi la developji aphan lapen ke Nagaon lapen Karbi Anglong labangso ahoi aphan sita penang an kachepaduk dolo. Lasi laso ateng pen aphrang ke la Deopani area punon lapen pu Parkop Langkhang area punon kisuman Karbi arat atum arong ke Karbi Anglong korire, alangli kedo ahutsi Karbi Anglong ke voter sitame non an tame itum pilongbomlo. Pining pen prai ningkan 30 an lagdolo itum voter pilong. Neli mata aphrang ke Nagaon District amonit lo, sitame pini ningkan 30 an bak lo alangli keklem tekang ajoine neli ta vote pilonglo lapen ahin ahin Karbi Anglong kopine kedevelop ahin lapen kopine kelongji ahin sitame nelitum la Deopani Honsol sitame longdun. Alangli aroi arong kachevoi abang asap-o keprap chet ajoine alangli arong chevoi juilo, lasi alangli arong chevoi jui pen aphi katikuk alangli chevoi avelang asonte lason lasonji mene pu lapuson do ma, katikuk nane kadure lapuson he? Ahok lo, aphrang alangli keklem tekang kachipiduk pen ateng pulo langdam pulote non aphi la non kedun aphi a political atum abang ke labangso abang non anta klangkelang Socheng Dhenta area ke. Lasi neli ahin penta neli media angno athengno neli kipu kangtungji abang ke laso area aphan kedevelopji aphan ke la political atum un-an kachipidukji aphansi neli choningri parpik. Kelang di. Tangte alangli